هم جزر القمر. Lugha ya kiarabu, mengoni mwa uhodari Mwenyezi Mungu yadjaanli harumwa lugha ya kiarabu, ndo ka yoyo kalima lakaya kalidjibuo la. Hama nde kizungu. Kizungu ndo baki hata maha fulani, amba naritowe kalima fulani, rendjeze maana fulani. Hau narendjeze mbapvi linu, rendjeze linu. Hau narilihauwe linu. Wandru wasome kiarabu pia, eka amba ndzi ha dzina kiarabu, be ni dzina ulandzao. Ndzi ha madina kiarabu, udjo fanye mimu, na dali, na nuni. Basi, wende tsudo andziha. Ihodari mbapvi, udjo fanye mimu, nisihane ne dali, yadjo fanye ye, yatie nuni, nge yatie te, Madina. Sabu waka ndziani, sha soma kizungu, udjo amba kaye Madina yo handzihwadje. She kalima, e kiarabu, eka usa ushisomo, yo milki kedjukau. Eka hwende, ushisomo. She djao, wadja kufuru zindji, za ulapvize lugha, watsosoma lugha basi, watsosoma djama. La yo para khuzabalat. Ha. Ila warabu, wamba khuzabalat. Wala msadjadja, wala tsi wandru kandza wasome. Wawono watsusoma, wadharau, halafu kwadjenda tsena wadjuwa, wabaki pvala, wahundriya na hasara hanao. Sheke lugha kiarabu, ngiyo, eza handani nde Kur'ani, uye ngiandzo lugha, udjuwe, bilisanin arabi. Yani, yinu yidja lugha kiarabu. Baanda yapvo tsena, ze hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Mpaka udjuwe lugha, baanda yapvo tsena, ye usulul fiqh. Mpaka udjuwe lugha, baanda yapvo tsena, fiqh iyo. Mpaka udjuwe lugha, na makosa mendji yafanyishiha harumwa eza elimu pia ukosefu wa lugha. Montsi ngamia tsona. Ya hadisi ya Mtrume yakaya. Hadisi yo yidja, ka Mtrume kanguswali. Mtrume kanguswali. Ye hama ngamia, eka nge kontsi yo, mana ngamia, ye hantsi ni جزر القمر. Halafu hadisi idje ifasirwa nayi, wandru warenge kapvala yo makosa, wandru wadje kangwaswaliyo, wodo la zirobwe, wodo sha wandru swali gugu, ama wandru wantso madjumi ya tswa. Na ula ndo ukosefu wahe lugha. Sha pvale mnasheni wa hadisi. Hadja ono kezi nyama pia hunu duniani, harumwa lugha kiarabu. E mindru yo usoni, ne mindru yo dingoni. Yotso para heli. Badi ngamia waye she, ndo ko yo ambwa mindru yo usoni, na mihono, ay, mindru yo dingoni, na mihono yo usoni. Ngamia waye she, harumwa lugha. Idhan ika sawa, ila hadisi e namna hayo, sha pvale ika ufasiriwa nayi kilugha. Ika ufasiriwa nayi kilugha. Heli se lugha, idjo we hamba vititi, yapvo, apvo za hadisi hi, ena udjuli. هم جزر القمر. Harumwa lugha, pvadja mifano mindji, yahonesa. Angalia mane Kur'ani. Idja. Idja, idja. Idja uka, harumwa masala ya lugha. Mwenyezi Mungu hamba ka, na mhose ze nyuso zahanyu, mhose e mihono yahanyu, mbahe e zitso zahanyu, mhose e mindru yahanyu. Ngapvo wau ndzima yapvo kilugha, wandru wayiprofite wayiba, wambe kamsa mbahe zitswa, na mbahe ne mindru. Mana hambwa na. Wanazioni wamba kanda, ehe, mwahoso uso, na mbahe zitswa, she mindru, na mhose. Wandru wawo, ho mbaho uwo, ukosefu wa lugha pvo yaweha. Waro pvanu yapvo yende, hata leo kwatsu sali, ha sababu yetsodo pvahe mindru, no djihada kasi ngari pvahe mindru. Sha wambiwe kilugha kana mkubali mshindwa, sha pvao wakana ndzia zawo za kilugha za upvira, hata wadje, wawaswili. Ena mne. Idhan leo, au ndo pvanu, le kalima hilo, lidja. Wakati udjo amba, mathalan, harumwa lugha ya kiarabu, wilatsiza wakati nonondo, uisoma, au ndo pvanu udjoka uone furaha yahe namna wewe udjoka uisoma, na welewe e dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvanu ndo pvanu udjoka ude hadithi ya Mtrume ila, sallallahu alaihi wasallam. من يرد الله به خيرا, haina mndru ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamkusudia ndjema, يفقهه في الدين. Ye humramuze, ye udjuwe dini. Tsi sawa wamba ka ye udjuwe fikihi harumwa ye dini. Yo tafsiri khati. Wa kadhib. Mana idja hata wanazioni wa hadithi, wenda wasa wanazioni wa fikihi ka, na mndru hauni pvanu, baka tsulunda pvanu pvohenda. No, pawo pa, yo, sha من يرد الله به خيرا يفقهه. Yaani ye humrambuza ye dini, ye huidjuwa dini. Ye dini yona miva mindji. Ngapvo tafsiri, ngapvo usuli, ngapvo fikihi, ngapvo lugha, ngapvo ze hadithi, ngapvo, izo zontsi pia yo miva ye dini. Sha يفقهه في الدين. Apvo nge taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo nde tafsiri swahihi. Sha baada apvo ngapvo ilmu mustaqil, iparwa fikihi. هذا لا مراء فيه. Opvanu yapvo katsuvurana hata, sha ika ulazimu wandru wadjuwe namna yi, hama nde liko ze ndrongoo izo, zontsi ni djeni. She lugha, yo ndo roho yaheze ndrongoo zontsi pia. Ka mwanamshe, emdrume yamwambia ukaya, amundro zimboni. أم جزر القمر. Ero ra escalier djawa tara rende djawa ra. Amba tsamba utsido hapvo. Baika udungu ya bonsiha, tsurantsi tola kanda. Eka udjirelese no pvandre ulata pvontsi, tsurantsi tola kanda. Mwanamshe ola tsodji wamba pvontsi. Mwanamme ola amba bo, badi usomo. Inge uko wakati wa Imam Malik, inge uko lazima ndo ula ndazi. Pvala zo mbili tsatsi ubanza ka wafanya ndzima tsatsi urantsi tola kanda. Sha fanya ni ndwadje, hatsodji wamba ni. Halafu iyo, ndongo nimeze twalaka zinu za kiafu. Na makalima, twalaka tsi, nzo mndru angalia ndrongo za maana. Sheka ndo wa fulani, tsi urantsi, eka urongoza fulani, tsi urantsi. Halafu eka undru mdrumshe fasiki. Mdrumshe fasiki ndo mwe. Udjo daza ambe katsu mlongoza sheka wono mba. Basi usha shaba nusa mwe ntsi do ulaulia. Yabo mdrumshe nge zinani, ye mdrume katsudjuwa. Ka mimi, tsamba ka utsiparo rongoza mndru fulani. We mrongoze izo twalaka ndraru. E mdrumshe hende. Ngulaule mndru, baza usha ndjema, koza zina, tsamba ntsa mwa tsi do rongoza, tatsamba ka mndru fungula twalaka ndraru, eka tsi urongoza. Awa ntsika udja unu, tsatsa mwane dja unu, tsi fungula twalaka ndraru, zaba ni katsuzi djuwa nge wara kazitsi. Ehe, ndiye ya jihada. Halafu ika ulazimu mwanadamu, e baina yene maesha ya mdrumshe wahe, ndrongo ntsi wasuli daraja dja inu, ika hama mndru ikao, ngurengo malalao ha wakati, eka kadjarenga linu, linga liosu mpia, eka kadjarenga linu. Wangale hawa, eka ngedjo wenshi, wenshi ndo, eka kena wenshi, urentsi mtsike na kalaka, traumatisation morale. Udja ufungu kutsi makini. Allahu Akbar. Ibabo kadjenda ula ntso handza, ibabo. Yabo nga usoni mwa Mungu nga uha. Kaandwa uro hengo basi. Tsangu adjiri. Sha uke makini, uke makini. Udunga na wale mabani hao kutsuamini. Wangu atsingola tsizenzi, hata mimi ndo ho hangu adja fanyezo wandzao. Ha? Kutsi makini, kutsi makini. Hamu, ngokona hamu, hunu, hunu. Katwa. Sha nge andza uke mndru Isilamu, hama ndezi Isilamu wontsi pia. Mwenyezi Mungu audjaaliye, unde mdrumshe ika ngodjo ka makini naye, umwambiye ze ndrongo za, eka zidungu ndizo, kadja zidungu. Anisa kathira, wa wendji. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kadje mndru, nanga waka udjisifu amba mi tsi rulo, wala mi tsi rurantsi. Ana sima mbili. Ye karo watsa, ye karo warantsi. Yo katwani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. لقد من الله, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawarende zema, على المؤمنين, hawarende zema zihuu wezi Islam. إذ بعث, wakati kawabeya, فيهم, harumwa wao, رسولا, mdrume, من أنفسهم, yalawana nao, يتلو عليهم, yawasomeao, آياته, ze aya zahe, ويزكيهم, yawarahatse ze twabia, yawendezao no ze twabia wazono naye, ويعلمهم الكتاب, yawasomao ye Qur'an, والحكمة, ne ze hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, وإن كانوا, baisho waka wandru wanu من قبل, kabla ra Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam yadje, لفي ضلال, waka harumwa mpotevu مبين wa dhahir. Yaani, ezi Islamu, kabla ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam yadjadja, waka harumwa mpotevu wa dhahir. أولما أصابتكم, eka dja muhondrani harumwa nkodo, مصيبة, mswiba, قد أصبتم, ikao nyinyi mhundru, مثليها, nkado mbili yahawo. Ezi Islamu, baada wenda harumwa nkodo inu ya Uhudi inu washindwa, ye hamu wakanayo, ya ye huzni, raonese zi sababu pia, watabiya ze roho hata Mnyezi Mngu apvangu watsimbuliyo, yaokaya, أولما أصابتكم. Ye pvanu nyinyi kamdjaparo hondrana harumwa nkodo مصيبة. Na nkodo kamdjahondrana nyinyi مصيبة na mswiba قد أصبتم مثليها. Ikao mparo hondrana na nkado mbili yaho mfano wahayo. Ndo ka kamdjaelewa. Imana ye aya nda inu. Ndo ukaya, Mnyezi Mngu ngwambiye ezi Islamu. Ye pvanu eza muhundrani leo ka nyinyi mshindwa Uhudi. Mbaki nganyi djumwa huzuni. Ye mana msikiti hawendi, no pvanu mshindi nkado mbili ya zinu harumwa ye Ghazwatu Badr. Uhudi mshindwa harumwa ye nkodo. Adi tsena muliliwa wandru 70. Izo kweli. Sha Badri pvanu muwa wandru 70. Mrudi mdenge mateka wandru 70. Yapvo mshindi nkado mbili hula. Ngiyazo mdo shukura Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. أولما أصابتكم. Eka djaparo muhundra. مصيبة, mswiba. قد أصبتم مثليها. Pvanu muhundru nkado mbili ya wanu. Mana 70 nkado mbili, na wanu 70 nkado ndzima. Muwa 70, mdenge mateka 70. Hunu muliliwa 70. Na mshukuru Mungu. Apva Mnyezi Mungu watulize ze roho, yaoka na msamaha. قلتم, mwahamba, أنى هذا, ezi ndzila nda. قل هو من عند الله, wambe ka zinu, قل هو من عند أنفسكم. Zinu zilawana nezi nafsi zanyu izo. Kayimana rashinde ntsu ila, rahundra zila, uno ritso ushindendi. من عند أنفسكم, zinu zilawana neze nafsi zahanyu wizo, mana kamdja dunga ze amri ikao ndo nyinyi mwambiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ما أصابكم؟ Hivyo ndivyo inakaa. إن الله, hakika Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, جزاكم الله خير. إن الله, hakika Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, على كل شيء, no djumwa ina hindru, قدير, ye mshindzi wa. وما أصابكم, eza muhondrani nyinyi zi Islamu. يوم التقى الجمعان, entsi ikao ndo wahondrana, emizikundi zila zo zili, ezi Islamu ne makafiri, harumwa ye Ghazwatu Uhud. فبإذن الله, جزر القمر. Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hakandza zise namna ila. Mwana mshindwa nyinyi zi Islamu. وليعلم, na Mnyezi Mungu yadjuwe المؤمنين, wandru wamuamini za kweli, ka wende, washindi, wende, washindwa, sha wabaki ke imani yao, yo djumwa Mnyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala. وليعلم الذين نافقوا. Mnyezi Mungu tsena yapvenuwe, wandru wadjuwe wala wanafiki, wala wambeka, وقيل لهم, وليعلم الذين نافقوا. Mnyezi Mungu yapvenuwe tsena wadjulihane, wala wambeka, watsoamba waamini sha zila ndrabo kwatsi, na wana Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. هم جزر القمر.